Example, ekta pani bottle poila 5 taka thaka tu, itya tu 10 taka hoi jaise. Etu ki karne hoi ase koile, etu sob multiple taxation karne enika uthi ase dam tu. Taxation hobi, ki ki hobi, sob market te ahi thake. Hoile bi ami khan bi para tak tu kuntu hi bhal hobo, etu la hisab te ami khan bi sai de. Hoile bi it's excess hoi jaise etu multiple taxation tu. Express. To ami khan to New Market Business Owners Association para ase. Ami yate media secretary ase. Aji DC sahib para directive dia la hisab te ami khan bi sob shutter down kuri kena boha ase. Aro itya tak ami khan morning 6 para ahi kena boha ase. Hoile bi itya tak tu eku enika hoise koi kena jamala tu eku aha nai. Aro peacefully, mane itya tak bi peacefully ena bhal para bohibo para ase. Ami khan etu poila para DC sahib para ki directive dise, ami khan etu la hisab te jai ase. Aro etu la hisab te ami khan shopkeepers khan ke bi sob ke koise. To tai khan bi yate eman manjur hoise, tai khan bi eman khushi pa ase. Kila mane Nagaland te ki cholai ase, sob manu jane ase etu tu. To etu shutter down kura tu tai khan bi bishi khushi pai kena, etu tu ena kuri dile bhal ase koi kena tai khan bi koise. Aro etu la hisab te ami khan kiman din jabo etu tu kobo napare. Etu tu piche te DC sahib khan para thik ase, etu tu khuli lobi koile bi ami khan tu etu tu khuli lobo. Aro tai khan para ho nai, etia bi ene aro 2 din 3 din ena bon kuribi koise koile ami khan aro etu tai khan la directive hisab te jabo etu tu ami khan tu. Aro ami khan tu staff khan tu, we have around 25 staffs with the market te, excluding our president, acting president, VP, etu khan ke chori kena ami khan khali staff bi 25 ena boha ase etia. Yate New Market te sabi, we have around 1300 plus shops, including all the footpaths and everything. To ami khan etu shutter down kura tu tai khan bi eman khushi para, thik ase, ene hoise koile ami khan karne bi bhal ase koi kena tai khan bi cooperate di kena itya tak tu eman bhal para shanti para jai ase. Sabi, taxation tu bishi ahi thake. There are around more than 22 crores. Itya moi jana tak tu eman ase. Aro taxation tu bishi ahi thake. To etu tu etu ahi koi kena ami khan bi etu tu kobole mon nai. Hoile bi taxation tu bishi ahi thake. To hoile bi itya ami khan ki bhabi ase koile one government, one tax etu la te bhabi ase. Hoile bi ami aro ekta kobo mon ja tu, DC sahib khan para etu taxation, multiple taxation karne etu kura bi thik ase, ami khan la hisab te tu. Kila mane business manu khan bi bishi dukh pai jai. Aru khali itu nohoi, taxation kiman ahibo, iman saman bi dam uthi jai. Aru public bi bishi dukh pai jai tate para. Example, ekta pani bottle poila 5 taka thaka tu, itya tu 10 taka hoi jaise. Etu ki karne hoi ase koile, etu sob multiple taxation karne enika uthi ase dam tu. Aru Nagaland government para, state government para etu ekbar, takhan bi etu la case te takhan ekbar sai kena, kuntu thik hobo etu ekta assurance di kena, public hobi, business manu hobi, sob shanti para kuribo dile etu bhal ase koi kena etu koi dia ase ami. Dimapur te new market etu hi main ase. Business establishment ki ki thakile bi etu new market te ase. Aru etu new market para he ki ki saman hole bi pai thake. Aru etu la opor para taxation hobi, ki ki hobi, sob market te ahi thake. Example, khali etu taxation la kotha bi nohoi. Hoile bi kunba association hobi, nohole organization ki ki hoile bi, ni in case takhan ekta organization nohole ekta association la nam para takhan etu lottery banaise, khota hi khota, ni example, market te ahe, market te ahi kena koi, ami khan enika enika ase, morom para etu lottery tu bikai dibi, nohole ticket tu bikai dibi koi kena etu bi ahi thake. Aru khali etu nohoi, kunba union para modot lagise koile bi market te ahi kena mangi thake. To sabi, market hi Dimapur te etu new market hi sabse dangor wala market ase. Etu la hisab te para hi taxation hobi, ki ki hobi, sob market te ahi thake. Hoile bi ami khan bi para tak to kuntu hi bhal hobo, etu la hisab te ami khan bi sai de. Hoile bi it's excess hoi jaise etu, multiple taxation tu. To etu para hi to business manu hobi, kun kun hoile bi etu tu napar hoi jaise etia tu. To etu para hi etu DC sahib para etu shutter down tu step loi kena ami khan ke ki directive dise, etu la hisab para ami khan bi jai kena ahise. To ami kobo mon ja tu etu ekta hisab tu tu sob public karne bi bhal ase. Aru public hoile bi yate para janibo lage. Kila mane taxation bishi hoi jaise, etu la hisab para aru saman la dam bi bari ase. Hoile bi ketia taxation kumti hoi jabo, saman tu aru dam nami jabo. To etu tu eni, etu hisab te jaise koile tu, etu tu public khan karne bi bishi bhal ase koi kena tu koi dia ase. Market te CCTV tu ami khan association para we have installed around 36 CCTV market te. Not only that, aru etu halogen etu khan bi ami khan bishi install kuri kena ase. Aru plus dukandar khan bi takhan la CCTV tu sob dali kena ase. To in case if anything happens, sob office te ahi thake, office para ami khan CCTV para sai thake, aru by chance etu CCTV para ami khan etu location nathaka la, etu CCTV la location nathaka la te thakise koile tu ami khan tate dukan te jabo aru tate dukan para ami khan takhan la CCTV check kuri kena ami khan etu khan sai loi. Aru khali ami khan bi nohoi, etu police khan hobi, kun kun hobi ahi kena takhan ami khan ke etu help kuri dibi koi kena takhan bi ami khan la CCTV para check kuri kena etu kure. To police la side tu ami tate tu comments tu ami eku nai. Hoile bi ami jana tak tu they are trying their best. Takhan bi takhan la ki ase etu tu try kuri kena takhan bi para tak tu enika taxation la hobi, nohole ki ki la hoile bi takhan tu try kuri kena manu ke bi dhuri kena loi ja tu ami khan bi bishi dikhi kena ase etu tu. Hoile bi aru ami ekta kotha kobo mon ja tu etu police khan ke aru extra power di kena takhan ke etu takhan la power te etu exist kuribole dile aru bhal hobo koi kena moi etu bi janai. My name is Debu Dotto, AGS, Hajipara Business Welfare Committee. Aji Dimapur bondh howa DC para ami khan sob support kuri ase, all Dimapur citizens. Aru ami khan Hajipara Welfare Committee te jiman executive members khan ase, volunteers khan ase, sob ahi kena morning 5:30 para ami khan market sai ase. To sob manu dukan bond kuri kena ase, aru ami khan market te peacefully bond hoi ase, eko disturbance nai. Aru sob ama khan committee members khan hoile bi patrolling dia ase, kun jaga te kiba incident, if something happens, kunba ghotna hole, to etu eko hua nai. Aru sob manu, sob all shopkeepers bi cooperation kuri ase ama khan logote. To ami laga bhabna to etu aji bondh bhal para success hoise.